Hirya no hino hano mu gihugu abantu baba bakomeje kugenda batangarira ikinyamaswa cyaje kugenda gifata abantu ku ngufu cyane cyane igitsina gore. Iyi nkuru ndetse no kugaruka ku iyakirwa rya perezida wa Zambia hano mu Rwanda akaba ari inkuru tugiye kukugezaho hano kuri hot news. Wowe icyo tugusaba ni ukureba hasi handitse ijambo subscribe ukagenda urikanda ukagenda winjira mu muryango wacu ukajya umenya amakuru agezweho hano mu Rwanda dore ko aricyo twiyemeje hano kuri hot news. Mu gihe rero turi kugutegurira inkuru y'iki gikoko kigenda gifata abantu ku ngufu, reka tubanze tugaruke ku nkuru y'uruzinduko rwa perezida waje kwerekeza hano mu Rwanda asura mugenzi we perezida w'u Rwanda. Twavuga ko ari ugusangira kwaje kuba ubwo perezida Kagame yakiraga mugenzi we wa Zambia Hakainde Hichilema ku meza. Perezida Kagame yakiriye ku meza perezida wa Zambia mu gikorwa cyabereye kuri Serena Hoteli. Ku mugoroba wo kuri uyu wa 20 Kamena 2023 perezida wa Zambia yatangiye uruzinduko rw'akazi rw'iminsi 2 mu Rwanda kuri uyu wa kabiri. Uyu mukuru w'igihugu akigera i Kigali yakiriwe na perezida Paul Kagame kuri village Urugwiro bagirana ibiganiro byihariye byibanze ku kwagura umubano w'ibihugu byombi. Igihugu cy'u Rwanda rero nk'uko kiyemeje kugenda cyagura umubano hagati yacyo n'ibindi bihugu byaba ibya hano muri Afurika ndetse no hanze ya Afurika, kikaba kiyemeje rero kuba cyakwagura umubano hagati yacyo na Zambia dore ko ibi bihugu byombi nabyo byari bisanzwe bibanye neza. Ni mu gihe rero abakuru b'ibihugu nabo baba bari mu nzira yo kuba bakwagura umubano kugira ngo urusheho uko wari umeze. Uyu mukuru w'igihugu akigera i Kigali yakiriwe na perezida w'u Rwanda. Yageze mu mujyi wa Kigali ku itariki 20 Kamena 2023 aho yitabiriye inama y'ihuriro ku ikoranabuhanga rikoreshwa mu mabanki n'ibigo by'imari yiswe Inclusive French Forum. Iyi nama igamije kurebera hamwe icyakorwa mu kwimakaza ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu kugeza serivisi zimara ku batuye Afurika. Yatangiye kuri uyu wa 20 Kamena 2023 aho yitabiriwe n'abarenga ibihumbi 2. Itegurwa n'igicumbi mpuzamahanga cya serivisi z'imari n'amabanki cyangwa se Kigali KF ku bufatanye n'ikigo Elevant gikora ibijyanye n'ikoranabuhanga rikoreshwa mu mabanki n'ibigo by'imari cyangwa se cyashinzwe na banki nkuru ya Singapore. Biteganyijwe ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu perezida wa Zambia azasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi ho azunamira inzirakarengane zihashyinguye ndetse asobanurirwe amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi igahitana abarenga miliyoni mu minsi 100. Mu ruzinduko rwa perezida wa Zambia azasura ikigo Nursen House Kigali gifatwa nk'izingiro ry'ibikorwa by'ikoranabuhanga muri Afurika. Kandi uyu perezida wa Zambia akaba azasura uruganda rukora ibiribwa byuzuye intungamubiri by'umwihariko ibifasha mu mikurire y'abana no kurwanya imirire mibi mu Rwanda. Africa Improve Foods
ruherereye mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Biteganyijwe kandi ko Perezida wa Zambia n'itsinda bazanye barangirira ibiganiro n'abayobozi b'u Rwanda ku bufatanye bw'ibihugu byombi. Umuhango uzakurikirwa no kugirana ikiganiro n'itangazamakuru kw'abo bakuru b'ibihugu mu kurigaragariza ibyavuye mu byo biganiro. Abo bayobozi bombi kandi bazatangwa imbwirwaruhame kuri KFF ndetse Perezida wa Zambia we azanaganira uruhare mu kiganiro azafashwamo na Guverineri wungirije wa Banki Nkuru y'u Rwanda Suraye Hakuziyaremye. Perezida wa Zambia yaherukaga mu Rwanda ubwo yari yitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma y'abagize Commonwealth yabereye hano mu Rwanda ku itariki 22 kugeza kuri 26 Kamena 2022. Nyuma gato y'amezi atatu na Perezida Paul Kagame yasuye Zambia, abakuru b'ibihugu byombi basinya amasezerano mu nzego z'imisoro, abinjira n'abasohoka, n'ubuzima, ubuhinzi, guteza imbere ishoramari, ubuhinzi, uburobyi n'ubworozi. Perezida wa Zambia yashimangiye ko agamije gukorana mu guhangana ndetse unabibonye mu buryo ibihugu byombi bishobora gushyigikiranamo ngo imitungo yacu ibyarire umusaruro abaturage b'ibihugu byacu. Yavuze ko ari kuvugana na mugenzi we w'u Rwanda ngo harebwe uko ba mukerarugendo bo ku mpande zombi bajya bagendera ibihugu basura ingagi mu birunga n'ibyiza nyaburanga bitatse Zambia ndetse n'u Rwanda. Muri 2021 nibwo Perezida wa Zambia yarahiriye kuyobora Zambia nka Perezida wa 7 w'icyo gihugu, avuga ko ubutegetsi buri mu maboko y'abaturage. Ni nayo mpamvu ngo uwo muhango wabaye atari uguhererekanya ubutegetsi. Icyo Perezida wa Zambia akunzwe kugaragaza ko ari umushumba wakuriye mu cyaro, yari agaragiwe n'umugore we. Avuga ko ari iby'agaciro kuba yaragiriwe icyizere akayobora Zambia ari umuhungu wo mu cyaro. Perezida w'imyaka 59 ariwe uyobora Zambia watsinze amatora ahigitse Edward Lungu. Ni umugabo urangwa no kwiyoroshya cyane kuko nko muri 2022 yatangaje ko agiye gukora ibishoboka byose kugira ngo itegeko rihana uwatutse umukuru w'igihugu rikurweho. Ni nyuma y'uko hari hashize iminsi yotswa igitutu n'imiryango irengera uburenganzira bwa muntu, aho ivuga hari abantu benshi bafunzwe bashinjwa gutuka perezida. Twavuga ko rero uyu ari umuperezida ukomeje kugenda yandika